Ass-agi nesɛa une randonnée. Xelḍen irkul. Tala Imzurar, taddart n Islal, taddart n At Yeḥya Unṣer. Ɛeddaɣ tura aql-i deg Imzurar, deg Tmezyat, swiɣ kra n waman, ɛemreɣ. Mbeɛd ad kemmleɣ sya. Tura mi d-neffeɣ si Tmezyat, aql-aɣ di yiwet n tebriṭ i ɣ-issufɣen ar Lɛinṣer Aberkan. Muqlet ay atmaten, gar tzegzewt, gar le calme. Walit. La randonnée tazwara ak-tban ay atmaten d lḥaǧa ẓẓayen, walakin ad tedduḍ cwiṭ, ad découvriḍ lḥaǧa, mbeɛd asma ad tesɛuḍ une patience i wass nniḍen bac ad tɛedduḍ, ad tedduḍ ad tḥewṣeḍ, alma tufiḍ-d iman-ik ad tleḥḥuḍ ddeqs n wussan. D annect-agi nebɣa ad ken-d-nini ay atmaten, belli la randonnée daymen tesɛa azal meqqren. Dagi, wagi isteɛfayen, hatta. D amkan isteɛfayen, wala ma hatta. Hatta. Aql-aɣ d Lɛinṣer Aberkan. Tura nteddu i le pont. Voilà. Voilà. Wagi le pont, wagi d itiyut n waman, atni itiyut n waman di lweqt n Fransa, pendant le colonial. Wagi atmaten, dagi llan, d yiwen n lɣir i yellan dagi, ṭṭfen imjuhad dagi. Llan ugad nɣan, llan ugad imi kecmen lḥebs, imi tekfa tura. Dagi muqlet kan ay atmaten, c'est une piste. Twalam balak atiyu n waman i d-istabaɛ akka, atiyu n waman dagi yella sfir. Twalam zik amek i sɛeddayen aman. Axeddim, travail bien déterminé, travail xdem fini yakk. Hata. Dagi ay atmaten, c'est une passerelle. C'est une passerelle, ǧeɛl dderya n tmacint. Tawaqila, effectivement, c'est une rail. Deg-s la piste, deg-s cukala c'est une rail, acu ssawin seg-s. Les idées amek i ttɛeddin. Ad yaq lḥal cwiya dagi ay atmaten, parce que ayɣer yekker-d akk leḥcic. Dagi neffeɣ-d s ixxamen, ixxamen-agi qqaren-asen, amkan-agi qqaren-as Axdac. Asmi seqsaɣ fell-asen, amkan-agi qqaren-as Axdac. Atna d aytmaten, ixxamen iqdimen n zik. Wamtni messawni akin, voilà, atni. Atah. Ad nqerreb mliḥ mliḥ ar daxel. Muqel aytmaten. Yettwaxdam s weẓru, i mazal-it yebded. Laṣel n zik daymen yesɛa azal, yebded. La verdure aytmaten ula kent-ḥekkuɣ ara hata. Twalam tizizawt. Tizizawt, ixxamen iqdimen. Yewwa lḥal ass-agi, Allah ibarek. Ulac iṭij. Yefka-d Rebbi nnesma. Ṛeḥma Rebbi yakk. Hata. Twalam? Muqel s atiyu, le diamètre-is annect-ilat. Wagi, c'est la pierre amek i yettwaxdam. Ha. Twalam? Voilà. Qlir yiwen n tezniqt ay atmaten, ḍewwer-as-d akk la clôture dagi, fort ata. Aha. Allah ibarek, d ṭṭeb. Dagi, tura aql-aɣ neffeɣ-d yiwet la source n waman. Allah ibarek ay atmaten, ha-tt-a. Muqel s asif. Ha-t-a. Mi aman atni ay atmaten, voilà, atni. Hay. Voilà, twalam ay atmaten, bismillah. Aman amzun-iten. Voilà, la source n waman. Ha. Ha, muqel atni. C'est des endroits, malgré ḍeyqen akka cwiṭ ḥakagi, mi asma teffeɣ l'endroit, teffeɣ s aman, teffeɣ leḥwayeǧ lɛali. Ixuṣṣ-as kan cwiya la restauration dagi, par exemple, akka matalan sizdig, bac ad tbeggen la piste, yelha ad ileqqem bnadem inijil-agi neɣ aḍerḍaq-agi, i wakken ad ttɛeddin medden. Dagi neffeɣ toujours aman. Wagi s tabaɛ aytmaten. Ayen ssexdamen aman ubaraj-agi. Walam aytmaten? Aha. Ṣafi d isaffen akk. Les sources akk i ttnejmaɛen, ttawin-ten ɣer Lɛinṣer Aberkan. Ha-t-a. Voilà. Nɛeddi syagi. Pour voir un peu. Ha-t-a. Aql-i aytmaten. Malheureusement abandonné, ha-t-a. Walam-t? Ha-t-a. C'est des poches, neɣ c'est des chambres. Ha-ten-a kecmen aman, ma d-kecmen ar dagi, acḥal i sɛeddayen, acḥal tfehmeḍ. Wigad-agi d imusnawen i yeẓran amek, spécialement wigad ixeddmen trisiti, neɣ xeddmen ibarajen, nitni i yeẓran à peu près. Bonjour. Walam à peu près amek. Zik, malgré d la période délicate, mais xedmen, xedmen, xedmen zeddig. Xedmen axeddim lɛali, ha-t-a. Voilà, ha-t-a. Mačči d acekkeṛ, acekkeṛ deg-sen, mi lḥaǧ iwenɛen, twenneɛ. Ha. Voilà. Muqlet ay atmaten, tizegzewt-ihin i yellan akka juste à côté. Asif syagi, muqlet akka, ay atmaten. Aɣeggad amzun-it, un espace vert. Walam? Ha. Subḥan Allah. Ha-t-a. Aseggas-agi, Allah ibarek, d aseggas n lxir. Muqel kan tizegzewt ay atmaten, ɛeddaɣ-t-id umḍiq-agi n tikkelt, ufiɣ-t-id, teẓriḍ ay atmaten, icaḍ akk, yerɣa. Mais tikkelt-agi, Allah ibarek, asmi d-ɛeddaɣ tura, Allah ibarek. Muqel d acu n nneɛma n Rebbi, tizegzewt, aman a leḥḥun, les sources. Lmal ad yečč, tisita ad ččent lxir n Rebbi. Ad neḥmed Rebbi, ad t-neckeṛ ɣef nneɛma-agi. Voilà. Atmaten, la source n waman. Ha. Ṛṛeḥma Rebbi yakk, ha.